oleme Pärnus Pum Pum pubis. Tegemist on 90-ndate stiilis pubiga. Nädalavahetuseti on meil siin ka live esinejad. Üleüldiselt maitsid on meil seinast seina, on ka kergemad salatid, seesari salat, lihasalat ja nii edasi. Või siis ka suuremad praed on meil, kaladest on lõhe, on koha, on seasnitsel või siis firma praad näiteks, mis on praegu kõige paremini minu kaup, mis koosneb siis seasisefileest, mille peal on juustu küüslaugu kate, sinna kõrvale käib ka veel salat, vastavalt kliendi soovile kaste, lisand. Tehtud on ta siis alguses grilli peal, pruunistame poolteist minutit umbes, seejärel paneme ahju, kuni tekib sinna mõnus kuldpruun kate peale. Ja ootame teid kõiki külla!